Il était une fois dans une forêt dense et mystérieuse, située au bord d'une rivière aux eaux cristallines, un chasseur nommé Kofi. Kofi était un homme solitaire, mais un chasseur hors pair. Il était respecté dans son village pour ses talents exceptionnels à traquer et à capturer les animaux les plus insaisissables. Son arc était précis, sa hache tranchante, et ses pieds agiles comme ceux d'un lion. Mais derrière ces succès, il y avait une profonde solitude. Il croyait que l'amitié et l'amour étaient au des faiblesses, que l'isolement était la seule voie pour survivre dans ce monde cruel. Un matin brumeux, Kofi partit à la chasse dans la forêt profonde. L'air était frais et une fine pluie tombait, rendant la terre humide sous ses pieds. Il s'enfonça plus profondément dans la forêt, là où l'on disait que le cerf légendaire, un animal mystique, résidait. Ce cerf avait des bois d'argent brillants et possédait le pouvoir d'exaucer n'importe quel vœu de celui qui réussirait à le capturer. Après des heures de marche, alors qu'il suivait les traces d'un cerf, Kofi entendit un chant lointain, un son étrange et doux qui traversait la forêt dense. Il s'approche discrètement, son instinct de chasseur en alerte. En suivant la mélodie, il arriva près d'une rivière. Là, sur un rocher au bord de l'eau, il aperçut une silhouette énigmatique, une femme aux longs cheveux dorés, chantant d'une voix douce et envoûtante. Mais ce n'était pas une femme ordinaire. Elle avait une longue queue de poisson scintillante, ses écailles étincelant sous la lumière du soleil. Cette créature étrange était une sirène. Kofi resta caché dans les buissons, observant en silence. Il était fasciné, mais aussi méfiant. Il savait que les êtres surnaturels étaient là souvent porteurs de pièges. Après un moment, la sirène s'arrêta de chanter et tourna son regard vers lui. Ses yeux, d'un bleu profond comme l'océan, croisèrent les siens. « Je t'ai vu, chasseur !» dit-elle d'une voix claire et mélodieuse. « Tu cherches le cerf légendaire, n'est-ce pas ?» Kofi, pris au dépourvu, répondit avec prudence. « Oui, je cherche le cerf. C'est un animal sacré. Celui qui le capture peut exaucer ses vœux. » La sirène sourit. « Je sais où il se cache. Je peux t'aider à l'attraper, mais, en échange, tu devras me donner quelque chose de précieux. » Kofi, intrigué mais sceptique, haussait un sourcil. « Qu'est-ce que tu veux ?»« Un simple pacte, » répondit-elle. « Je t'orienterai vers le cerf, et toi tu me donneras un don en retour, quelque chose que tu tiens cher. » Kofi réfléchit un moment. Il savait que la sirène avait un pouvoir mystique, et il pensait que, même si son offre semblait étrange, cela pouvait l'aider à accomplir ce qu'il désirait le plus, capturer le cerf et obtenir une grande gloire. « Je suis prêt, dit-il, convaincu. » Le lendemain, la sirène, qui se nommait Nyara, guida Kofi à travers la forêt. Il marchait pendant des heures, traversant des terrains difficiles, mais Nyara semblait parfaitement à l'aise. Elle chantait parfois, et les arbres semblaient se plier légèrement, comme si la forêt elle-même répondait à sa présence. Kofi, bien que fasciné, était aussi de plus en plus inquiet. Pourquoi la forêt devenait-elle si silencieuse à chaque pas qu'il faisait? Pourquoi les oiseaux ne chantaient-ils plus et les animaux semblaient s'éloigner? Nyara, remarquant son malaise, lui expliqua « La nature nous parle, Kofi. Quand tu as un lien avec elle, tout devient clair. Mais lorsque tu forces les choses, l'équilibre est brisé. Tu devras en être conscient. » Mais Kofi, obnubilé par son objectif, ne l'écoutait pas vraiment. Il pensait que tout cela n'était qu'un détail, une distraction inutile. Après plusieurs jours de marche, Nyara conduisit Kofi jusqu'à une clairière secrète. Là, au centre de cette clairière, se tenait le cerf légendaire. Il était magnifique, avec ses bois argentés brillants et ses yeux profonds qui semblaient briller de sagesse et de mystère. Son pelage était d'une blancheur éclatante et une aura magique émanait de lui. Kofi se figea. Il n'avait jamais vu une créature aussi belle et majestueuse. Il tendit son arc, son regard fixé sur l'animal. « Attends, » dit Nyara d'une voix grave. « Tu ne peux pas simplement l'attraper. Ce cerf est lié à l'esprit de la forêt. Si tu le prends, tu briseras l'équilibre d'entre les mondes. La forêt mourra, la rivière se tarira et la vie disparaîtra. » Kofi, dévoré par ses désirs de gloire et de pouvoir, ne l'écouta pas. « Je suis un chasseur et mon destin est de capturer ce cerf. L'équilibre de la forêt ne m'intéresse pas. » Nyara soupira et s'éloigna, sa queue battant l'eau en signe de frustration. Kofi ne remarqua pas sa tristesse, absorbé par son objectif. Il tira sa flèche avec précision, et au moment où la flèche toucha le cerf,
un éclair de lumière éclata dans la clairière. Le cerf s'effondra au sol, et dans une explosion de lumière, il se transforma en un nuage d'étincelles argentées. Une explosion de vent souffla, emportant des feuilles et brisant les arbres autour de lui. La terre trembla, et un cri perça la nuit. Kofi tomba à genoux, un sentiment étrange de culpabilité le submergeant. La forêt autour de lui se mit à s'effondrer, comme si toute la vie qui y résidait était soudainement détruite. Les oiseaux s'envolaient en masse, les animaux fuyaient, et la rivière qui coulait si paisiblement devint tumultueuse, menaçant de déborder. Les arbres se fanèrent, leurs feuilles devenant noires et tombant en un triste nuage de cendres. Nyara apparut devant lui, son visage marqué par la tristesse et la colère. « Tu as brisé l'équilibre, Kofi. Ce que tu as pris n'était pas seulement une créature, mais l'âme de la forêt. Maintenant, tu dois en subir les conséquences. » Kofi, frappé par la tragédie qu'il avait déclenchée, se leva, désespéré. « Que puis-je faire ? Je n'ai pas compris. Je n'ai pas compris la véritable valeur de ce cerf. Tu dois maintenant réparer ce que tu as détruit, dit Nyara. La forêt, la rivière, tout cela ne peut revenir que si tu comprends la vraie signification de la vie et du respect de la nature. Va et cherche la rédemption. » Kofi se lança alors dans un périple à travers la forêt, cherchant à réparer les erreurs qu'il avait commises. Il apprit à comprendre les signes de la nature, à écouter les oiseaux et à sentir les vibrations de la terre sous ses pieds. Chaque jour, il faisait de nouvelles découvertes sur l'harmonie entre les êtres vivants et la nature. Il retrouva finalement Nyara, qui l'attendait au bord de la rivière. « Es-tu prêt à réparer tes erreurs ?» demanda-t-elle. Kofi, les yeux pleins de sagesse acquise au fil de son voyage, hocha la tête. Il comprit alors que la véritable gloire ne résidait pas dans la capture du cerf, mais dans la préservation de l'équilibre naturel. Il offrit à Nyara un don sincère, sa hache, symbole de son ancienne vie de chasseur. Nyara sourit. « Tu as enfin compris, l'équilibre a été restauré, la forêt te pardonne. » Le cerf réapparut dans la clairière, son corps lumineux comme l'argent, et la forêt reprit vie autour d'eux. Les oiseaux revinrent, la rivière coula à nouveau paisiblement, et les arbres retrouvèrent leur vigueur. Kofi retourna dans son village, mais il n'était plus le même homme. Il était désormais un protecteur de la forêt, un homme respectueux de l'équilibre fragile entre l'homme et la nature. Leçon. La véritable sagesse réside dans le respect de l'équilibre naturel. L'ambition personnelle et l'aveuglement peuvent mener à la destruction, mais la rédemption et l'harmonie viennent de l'humilité et de la compréhension des liens invisibles qui unissent tous les êtres vivants.